Jadi, satortor nai. Alani apa dia tahu hata so bisik, hata so bisik. Tisu. Luar biasa. Jadi, nga buat anak-anak kami udah senang ya? Belum? Masih lanjut? Ah, memang semangat ini semua ini. Lanjut, udah senang belum? Udah senang belum? Masih lanjut. Udah senang belum? Iya, kalian belum senang, kami yang lemas. Jadi, untuk anak-anak, udah cukup ya. Nanti kelanjutannya nanti orang tua dulu. Jadi, kembali lagi ke tempatnya masing-masing. Iya. Mauliate ma di angka ianakhon nami. Songon i nang di parmusik, nang di hita na tua-tua saluhutna na adong di tempat on. Ala naung mangaliat do angka gelleng nami nangkin dohot borunta. Asa sahat ma antong angka na uli, liat panggabean, liat parhorasan, di angka gellengta, dapotna angka na niluluanna, manang na tu dia pe halahian on nung magodang. Amang parmusik nami. Ya, be. Asa sahat na uli, sahat ni solu, sahat tu bontean, sahat angka na uli, sahat tu panggabean. Bahen ma jo amang hasahatan i, laos padomu ma tu sitio-tio i. Mauliate. Mauliate ma di amang parmusik. Oke, terima kasih. Iki paus, iki paus. Jadi, mangaliat ma hamu inang muda ma i jolo. Baen dia minta tanah. Minta beku. Dia mauliate ma. Baen ma dia minta tanah. Jadi tangkas do nuaeng hita bereng angka inanta on, paribanta, adong ma na paribanta on, adong ma. I do kan, na marpariban do. Hot pe jabu i marbulang-bulang, sian dia pe hita mangalap boru, tong do i boru ni tulang. Jadi didok rohangku amang parmusik nami. Gabe amang, songon i. Asa bereng hami jo panggoyang ni angka inang nami on. Baen ma jo pariban dari Bandung. Aro. Pariban dari Jakarta. Pariban dari Jakarta. Oke, pinasahat tu amang parmusik, inna nga iboto i, unang pariban dari Bandung, nga angka matua inna. Boha amang parmusik nami, aha do musik na pas tuson? Hah? Yang gembira-gembira inna, tapi ndak mau pariban dari Bandung. Oh. Aha. Lagu rohani ma, lagu rohani. Baru si bertobat. Oke, mauliate. Ala tong hita dipasupasu Tuhanta, pangidoanku lagu rohani ma parjolo, baru annon si boru Toba. Ate. Oh. Jadi baen ma amang parmusik nami lagu rohani. Angka inang na burju do inang nami on. Lagu rohani, oke, oke. Jadi mauliate ma di hamu Amang Fadil. Hah? Jadi boha di hamu. Mauliate ma amang, hepeng gondang somba i. Ahu somba hami pe angka situan na torop dohot pangisi ni dua tong molo tung adong. Na jelas somba hami dohot Amanta Debata. Alani i mangaliat ma hami amang songon gondang ni halak Batak, tung ganjil do. I do rohangku, tong ma hatana nian i jolo mangaliat hita. Olo, tong ma na tua-tua on i jolo. I jolo, alani i mangaliat ma hami amang. On do pamungka ni punguan nami Pasaribu taon 1982 di Tanjung Priok. Luar biasa. Jadi sangat mauliate do hami tu Tuhan i ala mangolu dope on angka dongan on ma ya. Jadi i do rohangku manindangi turungkun i. Holan on nama bapa nami na tua, na mangajari-ajari hami angka naposo, i do rohangku. Porlu do hami mangaliat, asa tong liat panggabean, liat parhorasan. Liat ma tutu. Baen Amanta Debata umur i na tua-tua nami on. Liat ma tutu. Tong hami boi marsiading-adingan, sisada luhutan, sisada paradaton, di Pasaribu dohot boruna, khususna Priok Timur. Na sadari on ma tong godang huula hami amang. Tung las roha nami. I do rohangku, di las ni roha nami, tong ma dohot las ni rohamu. Ala hamu pe hupillit, adong do Pasaribu parsuling. Sisa boi. Goar hata surat i do amang goar. Jadi mauliate ma. Asa naeng mangaliat ma hami na tangkas. On ma bapa nami, on ma i jolo, on ma partogi, on ma lahuhut dongan nami. Mauliate ma amang parmusik nami. Baen ma naeng mangaliat. Mauliate ma amang parmusik nami. Ya, ya, ya. Nangkin na mangaliat hami, na gabe liat parhorasan. Alai adong saotik nai. Oh, apa? Tontu molo adong punjunan, adong do bonana. Anggiat mangerbang tu siamun, mangerbang tu hambirang. Emma tutu. Di tonga ni ompunta si Raja Batak. Adong do sada lagu na palaho na tu na tua-tua on, hansit patna. Lagu ni si aha i ma baen, boru Lobian na Uli. Boru. Ya, Sibolbulon. Ya, Sibolbulon. Sibolbulon. I do ma. Jadi, tung lomo ma hami na tua-tua on begini. Ya, Sibolbulon. Tong ma diganto. Sampe.